Já, velkomin í sumar þátt Rauðaborsins. Við höfum haft þátt svona einu sinni viku yfir hásumarið. Hér á eftir kemur Sigurjón Magnús Egilsson sem bróðir minn og blaðamaður eins og ég og við ætlum að ræða stöðuna á ríkisstjórninni og í stjórnmálunum eins og höfum gert hérna vikulega í sumar. Reynt að fylgja eftir þessum óróa sem í ríkisstjórninni og reyna að meta það hvert hann muni leiða eitthvað. En áður en að því kemur að þá ætla ég að ræða við Ásgeir Brynjar Torfason, góðkunningja þáttarins, bankakerfið. Og tilefnið Ásgeir er náttúrulega einhver leitt að þú veist að bjóða þig fram í bankaráð, en náður ekki kjöri. Nei. Nei. En hvað okkur er alltaf þessu að bjóða þig fram? Já, mér fannst mér bara að bera skilda til þess að bjóða upp á krafta mína og svona þá gagnrýnir rödd sem ég er fram að færa og hjálpa til við að endurbyggja traustið á bankanum og bankakerfinu í staðan fyrir að vera bara að vera hinn gagnrýna rödd hér og í öðrum meðlum. Já, þú er náttúrulega verið reglulega hér og talað við svolítið talað bankakerfið en svona bara efnasmál almennt. En svo hefur þú líka komið á rás eitt á eins og niður viku Já. Oftast og þá ertu svona, finnst mér, ég fylg meira að tala bankakerfið. Þannig að fólk gæti nú að vera ljós svona þín afstaða til bankana eða hvað? Já, já, og ég, það var náttúrulega tilefni á þessum fundi var mjög óvenlegt og það var í raun og veru svolítið óljóst. Sko, það að setja stjórn af í hlutafélagi, opinberu hlutafélagi sem er skráð á markað, er ekkit smámál. Og erlendis eru bara mjög stífir ferlar það, en þarna var þetta upplaup þegar að sektin kom. Upplaup, akkur sér það? Mér ekki eðlileg viðbröð? Jú, eðlileg viðbröð en það var reynt að hafa hann eins fljótt og hægt var en það var samt þar með ekki tími til að hvað maður að segja, að fara í kostningabaróttu að safna á bakvið, eða ég fór allavega ekki það að safna á bakvið með hérna, einhverjum lífeyrissjóðum eða þess að þar, ég vil þó ég sitja í endurskoðun nefnd. En helst ekki tölu á fundunum? Jú, ég kynnti framboðið með það. Hvað voru þá í salnum, bara því að ég hef ekki verið á svona aðalfötu banka, í salnum eru það fulltrúar svona megin þorra hlutafa sem eru að hlusta? Já, það var, þessi fundu var endar einmitt í streymi líka, svona afleðing af heimsfaraldrinum, en það voru hátt í 80% hluthafa mættir eða þá einhverjum umboð fyrir þeirra þannig að það er mjög góð mæting og hlutafund en þetta var náttúrulega í miðju sumafríi þannig að það voru þannig svolítið kannski pirraðir lífeyrissjóðafulltrúar sem ætluðu bara verið í fríi en hvað varst að segja þú ert að bjóða þig fram í þetta ert að segja að þú viljir halda áfram á sömu braut eða þú viljir breyta ykkur í bankanum hvað getur stjórnum að þau gert? Já, sko, það er náttúrulega sjö manns í stjórn þannig að ég var að fyrsta lagi bara bjóð upp á mína gagnrýni rödd ég held að það hafi að vissuleiti birst í þessu raðklúðri Íslandsbanka að það hefur engin svona hreyft við andmælum eða hækka rómin hei strákarbíti, er þetta nú snið þannig að ég var að bjóð upp á þá röddin ég held að sé líka mjög hættulegt að hafa of einsleitar stjórnir skeftíski stjórnarmaðurinn já og þó að maður sé bara einn af sjö og ég er engin uppreisnarsekkur þannig ekkit frekar en þegar ég var í fjármálaráði að þá var ég hinn gagnrýna rödd og kannski togað álit ráðsins aðeins til en ég var ekki að skrifa skila sér álit eða ég var ekki að hlaup upp til hand og fóta en þetta er einleit til að áhrif nú síðan fannst mér bara vanta einhvern svona fulltrúa almennings eða hins almenna hluthafa að því að bankasýslan valdi þarna 34 og tilnefningarnefnd bankans valdi 34 og tilnefningarnefndin var óstarfhæf því að stjórnarformaðurinn sem áhuga sæti henni var að segja af sér þannig að hann var ekki og ytri aðilana í nefndinni tók ekki þátt þannig að tilnefningarnefndin var hún einn maður hún þriggja manna og þá var sjanghæðurinn þar mannus sérfræðingur þannig þetta var tveggja manna nefnd sem var þannig að vinna á örfáum dögum eða einni viku að smala saman í þessa stjórn og Bankasýslan er með óljóst umboð, hún er í það sem ég kallaði í ræðinu minn á fundinum, hún er í einhver svona slitaferli og Bjarni Benediktsson fjármálaráðherra og það var ekki á fundinum þannig að Bankasýslan var þarna að sinna sínu stofnanabundar hlutverki til að fara með 42% hluta fjár 42% og sko erlendir aðilar sem sagt, af þessum lista við stærstu hlutafann eru tæp 8% tveir sjóður
lífeyrissjóðirnir eiga þriðjung í bankanum af þessum 12 stærstu hluthöfum og svo það almennir hluthafar, þessi sem tóku þátt í fyrsta útboðinu, voru reyndar 22.000-24.000 þá, óljósta vefsíðu bankans núna komið niður fyrir 12.000, þannig að það búið að halverast cirka, en það þó 16,7% eitthvað svo leið sem að hinn 1/7 sem að almenningur á og lífeyrissjóðirnir 1/3, þannig að þetta rétt helmingur. Það að segja að hagsmunir þessar að smerri hluta það sem nú ekki beint svona almenningur þetta náttúrulega betur setta fólk í samfélaginu að þeir fari ekki saman við hagsmunni ríkisins, lífeyrissjóðanna eða erlendusjóðanna? Já, nei, ég að segja að almenningur náttúrulega á bakvið ríkið sem á 42% þá og almenningur á bakvið 33% en þriðjum. Bankasýslan, hún velur sko fulltrú á sína. Já, ekki... ég hef boðið upp á CV mitt til þeirra þreysa sinnum þeir hafa ekki kallað mig við tal eða vilja trána mér fram fyrir hann. Þó ég hef notað 5 ár af starfsferli mínum í að stúdera banka og ég hef kennt í fjármál og reikningsskil og penning á banka og ég meiri sér kendi, ég tók þannig fram á fundinu líka. Ég, eina skipt sem ég kom inn í Íslandsbanka var því ég kendi námskeið í viðskipta siðferð á fjármálamarkaði með Henry Alexander. Það hefur ekki gengið vel. Nei, ég sagði að hluta var yfir að meta það hvort þetta hefði verið minn feil þar. En þar var með sér bankastjórinn fyrirverandi og regluvarslan og innri endurskoðun. Þannig að báður eru farnar núna. Þannig ég taldi þessa þekkingu og reynslu sem ég hef haft síðan bæði úr fjármálaráðinu og endurskoðun nefnd á gildi þriðastætta lífeyrissjóðunum og úr bara sjóði á New York hlutabréfamarkaðinu sem ég vann í 3 ár. Já. Mér fannst þetta vera bara þekking og reynsla og önnur rödd sem ég að bjóða upp á. Ég var nú eiginlega satt að segja bara frekar óvænt ánægður með útkomunni. Ég var næsti maðurinn á eftir þeirri konu sem datt út við að Helga Hlín komst inn sem var eini af okkur 4 sem buðum okkur fram sem komst inn. En hún var líka með gildi og 2-3 aðra lífeyrissjóða á bakvið sig. En þetta mál í Íslandsbanka núna í vor sáttinn við fjármála eftirlitið út af fráleitu vinnubrögðum við sölu á eigin bréfum bankans. Þetta merkjum það að íslenska bankakerfið sé, það sé svona eins og kerfislæg spilling í því að það þurfi raunverulega að umbreyta kerfinu að það sé ekki von til þess að það einhvern veginn skáni á þess að séu gerðar einhverja róttaka breytingar á því. Og kannski ef við maður skjóta einu svona auka af því að það oft verið að halda því fram gagnvart okkur almenningi að það hefur verið gerða gríðarlega breytingar á bankakerfinu eftir hrun og mikill lærdómur dregin og annað slíkt en við erum alltaf að fá fréttur að svo ekki við borgunamálið, þetta mál við sjáum engan mun á þessu bönkum heldur áður en bankamennin alltaf að segja okkur að það hefur verið gerða stórkostlega breytingar þetta sé bara allt annað umhverfið heldur áður var Já, og þetta kom reyndar mjög skýrt fram þannig á fundinum það að vera á fundinum og taka þátt í þessu framboði og setja þarna var mjög áhugaverð reynsla og upplýsandi í raun og veru og hann var sendur út á netinu ég held að ég hef ekki fundið upptöku en það var alveg þessi verði að ef einhver á ekki fyrir Netflix áskriftinni sinni í þennan mánuðina þá ætti hann að fara að lusta á þessa Já sko þetta sem þú varst að lýsa kemur mjög skýrt fram hjá bankafólkinu og það er alveg rétt að vissu leiti þar að segja að það er búið að umbylta reglukerfinu alþjóðlega það hefur verið innleitt hér að vissu leiti þar að segja það hefur verið fært í lög og reglur og bankarnir þurfa að síðan innlega þær og setja sér sína reglur en það að setja lög eða reglur dugar þó ekki endla til þetta hefur þú að segja sama ofta sagt að þú stoppar ekki glæpamennsku með því að herða lögin Nei. Þú verður að grípa til ykkur aðgerðan eða fólk fari eftir lögum Já, og sko það er eiginlega það sem er verst í þessu máli finnst mér frá mínu alþjóðlega sjónarhóttni er að jafnvel þó að það sé búið að laga helling til í bankakerfinu, það sé búið að innlega mikið af þessum alþjóðlega reglum og svona, að þá þegar að svona raðklúður eins og ég vil kalla það þetta allt þetta söluferðlega á þessum banka þegar það afhjúpar var bara ljósi á og hvernig málum háttað allir tala gagnsæi og ferðlýsi gagnsætt og svona en svo varpar þetta bara ljósi á jafnvel þó að kannski séu það bara nokkur fá illa rótin epli sem hafa valdi skaðanum og flestir starfsmenninni séu að reyna að bæta sig og þess og þar að þá
ekki hægt að útskýra fyrir útlendingum til dæmis það þegar 22% símtalana eru tekin upp. Það er mjög innbeittur brotavilji að vilja bara ekki eiga upptökaði þegar það verið að bjóða kúnunum að taka snúning á ríkissjóði eins og það var kallað. Sérstaklega ef þú pælir í því að sko öll stóru skandalamál núti, Líbor skandalinn og fleiri svona mál sem hafa verið að falla dómar í núna eftir jafnvel mörg ár, byggja öll á afritum af tjatti treytarana og upptökum af símtölum. Þannig að sko... En hér bara ekki tekið upp. Nema, þannig að þú vilt hérna segja eitthvað, þú vilt hérna gera eitthvað sem að, þá bara slekkur á vélunni. Já, og sko, og það var mjög vel farið yfir þannig á fundinum upphafi, þessa sátt og auðmjúklega viðurkend mistökin og sagt frá því að þeir hafi nú innleitt kerfi að það væru öll símtöl tekin upp í borðsímónum en í farsímónum þyrfti fólk sjálft að kveikja á því. Og þetta vekkir eins nóg vel og þetta þurfa endurbæta ferla og bla bla bla. Ég meina það að innlega svona kerfi eftir allt sem búið að gerast alþjóðlega lítur út fyrir útlendinga nú ætla ég ekki að dæmi þessu máli en það lítur út fyrir erlenda fjárfesta til dæmis eins og bara annarkvort einhvers konar algjör kjánaskapur barnaskapur eða ja, vilji til að vera alltaf að leika sér á gráasvæðinu og það er bara og þetta á ekki bara við Íslandsbanka við getum ekki dregið þær áreiltanir við erum ekki séð inn í hitt en það er svona almenn tilfinning fólks að þetta sé líkt í öllum bökunum en þeir fólk að fara þarna á milli fram og tilbaka. Og sko og þeir eru náttúrulega svo kimlíkir allir þrýr komnir á markaði núna þó var ekki eigi 98% í Landsbankanum en fólk sér líka að það er engin verðmunur á milli þannig að ekki er nú samkeppnin að valda einhverju afgerandi breytingu þar sem að olli afgerandi verðbreytingu á innlánum sem sparifé var þegar Indó kom bauð þærri vexti, það sem allir afgerandi breyting á útlánum húsnæðislánum var þegar lífeyrissjóðunir fór að bjóða beintlán. Ég meina, þessi þrýr sem eru þarna eru bara í fákeppnis nánast einokunur aðstöðu eins og eru á mörgum á Íslandi þar sem að þrjú yfirleitt fyrirtæki skipta með sér markaðnum og öll gæta þess að fara ekki út í verðsamkeppni því að þau hafa það betur með því að okra sameinlega á viðskiptamönnunum heldur en að fara að minka eigin hagna með því að reyna að stekka markaðsutild og þetta er bara síndar samkeppni, leif ég mér að segja sem er náttúrulega, er svolítið alvarlegt Ásgeir Brynjar, því dragaði kannski ekki oflangt frá bönkunum. Það er svolítið alvarlegt að vera þetta sem er ríkisstjórn sem að stýður atvinnulífið og atvinnulífið er svona atvinnulíf sem að raunverulega nýti sér fákeppnisstöðu til þess að ná sem mestum peningum út úr neytendum almenningi. Já, já, og ég meina hækkun stýrivaxtana núna að hún náttúrulega bara hækkar sko vextina sem bankarnir fá og innstæður sínar í Seðlabankanum. Þannig að það eru bara beinar Já, beint fjárflæði úr ríkissjóði eða ekki úr ríkissjóðunum heldur úr Seðlabankanum sem er hluti af okkur í ríkinu saman. Og allir bankarnir sýndu umtalsverða hækkun á hérna vaxtamun í uppgjörunum núna í sumar. Og þegar verðbólgan fyrir upp og vextinni fyrir upp að þá bara eigst hagnaðurinn automatist á þess að þeir þurfa að leggja neitt á sig það var náttúrulega að leggja á sig þeir hækka útlánin í takti Seðlabankann en þeir gera það síður við hérna, innlánin, líka út af verðtryggingun í auknum vöxtum að miklu meiri stabbi á útlánunum sem er verðtryður heldur en innlánunum þannig að þegar er aukin verðbólga og hærri vextir og flæða peningar inn í bankana og það er ekkert gert í þessu þó svo að þetta sé skona raunverulega eins og hérna, stjórnvaldsaðgerðir að það var ekkert gert til þess að sko raunverulega taka hlut af þessum hagnaði bankana út af verðbólgunni og nota hann til þess að styðja þá sem að verðbólgan bitnar helst á. Nei, og það má ekki tala með það og það er svo þessi sér íslenska verðtryggingar hefð og bara já, menntun hagfræðing á Íslandi í heildina sem byggir á því að það er nánast talið aðra stjórnarskrá að króna rýrni ekki fyrir þá sem eiga krónur og bara það var eins og það þegar voru hér neikvæði vextir, neikvæði raunvextir í smá tíma eftir heimsfaraldur
að þá vorum við fyrst í heimi að hækka stýrivextina til þess að ná nú raunvöxtum yfir á jákvæðstig með hana. Ég meina, löndin svo Svíþjóð voru búin að vera með neikvæða raunvöxt á húsnæðislánum í áratug eða meira. Mm. Í Bandaríkjunum núna þegar vextin að fara upp þá eru öll húsnæðislán sem fólk með bundin í 30 ár á hinum gömlu lágu vöxtum þannig að það erfiðara fyrir nýtt fólk að komast inn á fasteignar markaðinn og þannig hagkerfið kælt en það ekki verið að setja stabban megni af skuldsettum heimilum landinu í efnahagsþrengingar af því að allir vita þar að það tapa allir á því fyrirtækjaeigendur hagkerfið held líka. Mm. Hér er mjög gott að eiga pening, það vel passað upp á það en það alltaf já mikið lotterí að hvenær þú kemur inn á húsnæðismarkaðin, hvernig þú hafðir lána samsynninguna þína og það er aftur í ljósið þess að síndar samkeppnis, val frelsis, að fólk ekki geta valið á milli þess að vera með verðtrið eða óverðtrið að blanda því sko það er nánast eins og sko hálfgert grína því það eru þeir sem að eru með hærjulögin sem hafa efna á að hafa óverð til lán og þar með raunverulega lækka lána stabban sinn og auka eign sína í fasteigninni meðan að þeir sem eru með lægri tekjur eru með verð til lán og eru þar með bara fresta fátæktinni efnaðastrengingunum til þar til síðar á ævinu og vonandi verði fasteignarverð búið að hækka þannig að þeir allavega vonandi geti þá keift sér minni íbúð skuldlaust eða fara á eftirlaun í staðan fyrir fjölskyldu íbúðuna sem er búið núna. Sum þeirra standa í þeirri frammi fyrir því val í dag sem voru með óvertriða lágavexti og þurfa að skipta yfir núna að annars vegar bara að fara í greiðsluþrótt vegna sem ráði ekki við vaxtabyrðina eða að leifa bankanum raunverulega að geta upp eigið féð með því að svissa yfir í verðtrið lán. Þetta er ekki raunverulegi valkostir frjálsu markaði ef eitthvað heldur það. Nei. Þetta eru bara nauðarsamningar sem að fólk er stilt uppi við tvo afar slæma kosti af bönkunum. Þetta er ótrúleg efnaðarstjórn en að því að þetta er ekki nema þriðjungur heimila sem er skuldsettur og þriðjungur heimila sem býr í einhúsnaði sem er ekki með einar skuldir og þriðjungur sem er með mjög litla skuldir sem munur ekki þetta svona skröft tekið en þessi þriðjungur heimila sem er mikið skuldsettur og síðan þessi sem er á leigumarkaði samtals kannski er helmingur ef við förum aftur í svona hlutfalla að sá helmingur er bara í vondum málum og það er eins og að engin í pólitíkinni vilji standa fyrir þeirra og það er einhverjum stók. Fram að manni, Ásgeir, við maður að hlusta allir þess að fréttir þess að fólk er haldið svo fram að skuldabyrði heimilana hefur lækkað og svona án þess að getum það að eftir runi var náttúrulega bara fólki hent út af eignamarkaði, þeir sem að voru fátækastur og skuldu þar lendi mest hent út á leigumarkaðin og annars líkt eins og það séu sko jákvæðteikn það sem er verið að horfa á það sem er ekkit að og taka þá sem dæmi og hort framjá þeim sem að raunverulega líða fyrir ástandið. Já, og húsnæði stöðningurinn er búin að felast í því að aðstoða þá efna meiri sem hafa getað sett sérregna sparnað í að greiða niður höfustól. Ekkit slæm aðgerð í sjálfu sér, en þegar horfir á heildina og stöðningin sem fer til þeirra sem eru mikið skuldsettir og hafa ekki efna á sérregna sparnað, er þetta... Já, ég held meira að segja IMF blöskri í þeirra úttektum á hversu, þeir segja náttúrulega ekki beint í sínum skýslum því verða að hjálpa betur þeim sem illa eru stattir húsnæðismarka. Mm. Þeir segja, en þeir leggja til að hætt sé að eyða peningur ríkisjóð til að greiða niður eða veita skattafslátt á niðurgreiðslu húsnæðislána hjá efri helminginu. Mm. Þannig að þetta styðja hinna betur settu og einbetur sem því að styðja þá sem eru hjálpar sér. En Ásgeir, það er margt að íslensku bankakerfi. Er hægt að breyta því innan úr stjórnum bankana? Já, ég var kannski að vonast til að geta fengið innsýn í það og sjá til hvort að það myndi geta gengið. Ég laði nú til að þegar hvítbókin kom fram og að það er því skrifaði 6 sína úttekt á þeirri 300 sína hvítbók að það lagði það til fullt af punktum hvað þyrfti að hugsa og ræða betur og kanna það var þakkað bara ekkert engin viðbrögð stundin byrti það
engin umfyllunum fjölmörnum og engin í raun og veru viðbröð þó að hvítbúkinn sem við sett í samráðskátt. Það er mikið lagt ás í íslensku samfélagi við að vitna ekki til þín. Já. Og dissa þína skoðanir, dissa þína persónu og öðru slíku. Þetta heyrir maður bara á þessum hægri podcastum um viðskiptamál, það sem verið að tala um þig bara eins og að þú talið tóma vitleysu alveg sama þótt að koma alltaf fram aftur og aftur að þú hafi rétt fyrir þér. Já, ég hérna veit ekki hvað maður á að halda þetta út lengi en ég sko laði líka til þegar Íslands bankasalan fór í fyrra útboðið þegar að klúðurinn með íbúðalánasjóð kom inn í það væri að setja stopp á Íslandsbankasölun og nýta arðin af Íslandsbanka til að greiða niður skuldina af íbúðalánasjóði og svo væri að halda áfram með ferlið. Bara svona lausna með til að ekki þrætt ég fór með hana fram ekki hér hjá þér heldur í Sprengisandi ég held að Rúf hafi skrifað eina litla frétt upp úr engin við bröð, engin umræð þannig að það er eins og það megi ekki ræða neinar svona tillögur eða hugmyndir og alls ekki neinar róttækar lausnir eða endurskoðun á bankakerfinu, heldur skal það bara endurreist í sinni fyrir mynd, skal vera á hlutabréfamarkaði að því að þetta er náttúrulega mjög mikil gróðamaskina á hlutabréfamarkaði að eiga bankana og fá arðin af þessari neyðar þjónustu sem fólk verður að hafa aðgangað og sko greiðslumiruna kerfi til dæmi sem var nú bara í hátæðisfréttunum að vera að tala að væri þjóðaröryggismála yrði sett upp í sjálfstæðu kerfi svo það væri ekki að fara hagnaður til Visa og Mastercard sem að bankanir áttu en seldúlandi já og við erum mjög snjöll í því hér að selja til útlanda grunninnviði svo að hvort sem það eru símamöstur eða svona greiðslumilunarkerfi meðan að sko og leigja það svo tilbaka á herraverði já og borga síðan þá bara herri gjöld og hagnaðurinn er fyrirfram greitur út til þeirra sem seldu þetta og síðan eru aðrir erlendir sem fá hagnaðin af þessu. Og sko, ég meina, Gylfi Sóka búin að tala um þetta greiðslumilunarkerfi í ára raðir síðan hann var í peningastefnu með innsýn í þetta og ekkert gerst, að því er virðist, það þarf að leifa einhverjum sem er að græða og svo halda áfram að græða og það má ekki hrófla við því. Þannig að kemur aftur, það er eins og þessi æðra stjórnarskrá að þeir sem eru krónur fáir þær verðtryggðar plusvexti og þeir sem séu að græða á einhverjum muni ekki þurfa að hætta að græða því. Sem er andstætt kapitalism. Þannig að þetta sömur að hann leigumarkaðin. Að það er eins og stjórnvöld alltaf verja sko rétt okrara til þess að græða peninga á þörf annara til þess að búa ykkur staðar. Að það sé eiginlega aðsta markmið. Já. Og ég meina sko ég vil ekki sko segja neitt um nýju stjórnin að þannig að við erum að ætla henni hún bað nú um sko frið og ró til að laga til þannig að maður verður alltaf að hafa von í brjóstum að ný stjórn hérna taki til og breyta hlutunum en að breyta kerfinu það gerist ekki úr einum banka, það er náttúrulega er mögulega hægt að gera það þegar ríkið á heilan banka eða einn og hálfan en það er þess vegna sem til dæmis kínverska ríkið á ennþá 51% í öllum fimm stærstu bönkunum þar. Það er þessna sem að norska ríkið á líka sko helming í DNB sem er langstæsti bankin þar, einn stór. Þeir eiga þriðjung ríkisjóður og svo lífeyrissjóður ríkisins. Passa sig að fara ekki undir þriðjungin til þess að geta haft svona einhver stjórn á þróun. Já, og stýra helmingi. En hér er eins og að vera að tala um þessum sérstakt vandamál. Já. Að ríkið eigi yfir þriðjungi. Þess vegna er að tala um sameiningu við Kviku, einhvern veginn til þess að koma hlut ríkisins undir þriðjungin, dreifa hlutabréfum til almennings sem að myndi náttúrulega leiða til þess eins og þú varst að lýsa áðan að það eru 24.000 mann sem að keyptu í fyrsta útboðinu, þeir eru 12.000 eftir líklega. Já. Þannig helmingurinn farinn. Ef þessu væri dreift yfir allan almenning og við þekkjum þetta bara úr skrenka veðin og öðru slíku, að þetta er mjög fljótt að fara til hinna sko auðuri. Já, sérstaklega ástandið eins og núna þegar fólk kannski þarf að losa sparnað til að standa undir auknum kostnaði. Þannig að hér er umlega stefna svo að koma hlut ríkisins sem allra fyrst undir hinna þriðung. Já, ég veit ekki hvort þetta er stefna eða stefnuleysi, sko, en náttúrulega, sko, það verður náttúrulega benda á höfundur hvítbókarinnar fyrir hönd fjármálaráðherra sem að lét
setja þá vinn í gang og síðan þingið fjallað það. Er stjórnarforma bankasýslunar sem í slitaferli. Þannig að sko, ég veit ekki hver margir af hlustendum eða hlutöfum eða kjósendum að koma að segja, sko, trúi því að þetta sé einhver armslengd fjármálaráðherrans eða hvort þetta sé bara sýndar armslengd og sýndar sjálfstæði stofnunar sem þannig óljóst hvort það er lifandi að dauð gangandi. Við þurfum ekki að tipli kringum þetta. Það eru kannanir sem benda til þess að almenningur megin þorri almennings lítu þannig á þetta sé allt saman gert í einhverjum tilgangi við að koma eignum almenningsins til tiltekinna aðvela þess vegna reis almenningur upp fyrir rúm ári síðan þegar ég einn útskjöldur útlendingu þá náttúrulega er voða erfitt að andmæla því þegar að menn segja að þetta lítur nú út eins og einhvað svona rassvasa bókald hjá fjármálaráðherranum í að sko þegar klúðurinn koma í röðum og sko afhjúpa eða varpa ljósi á það sem í gangi undir niðri jafnvel þó að vöruglega ég trú alveg því sem að kom fram þann á fundinum og aftur sem þú varst að spyrja í byrjun, ég meina það búið að breyta hellingu reglum umhverjum en menn verða þó líka að fara að breyta viðhorfinu, kannski þarf að breyta kennsluháttum í viðskiptafræði það annar svolítið sko furðulegur svona lapsus á þessu landi að fyrsta lagi það að það einhver svona samsvörun á milli þess að hagfræðingar að hagfræðimentaðir að hagfræðingar sé sama á hægri sinna í pólitík sko. Í öðrum löndum eru hagfræðingar bæði til hægri og vinst í pólitík en hér er eins og það kemur einn hagfræðingur sem er hérna vinstramein við miðju pólitík að þá skal hann þakkaður í hel til þess að þessi hættulegi kommuníski áróður berist nú ekki til barnana og spilli þeirra hug sko. Hvers konar samfélag er það eiginlega? Það er ekki fólki sem er valið til þess að vera í stjórnum þessara banka. Ég tók nú saman við gömlu stjórnina sem hafði verið eftir þetta gerðist hvaða fólk er þetta sem er stýri bankunum og það voru held í öllinu meitt voru með MBA sem að ég man að Jónas Kristjánsson ríðstjóri kallaði sko hérna að vera með sem sagt próf í nýfrálsíkju. Já, að þú veist að það kom allir stjórnarmennir úr svona sama ranni og það náttúrulega bara það vara við því bara í öllu, hvort sem maður stjórna á sko sóknarkirkju eða íþróttafélagi eða fyrirtæki eða banka, ekki vera að sko láta fólk velja sig saman einhverja klíku sem allir hefur sömu skoðunar. Nei, og ég lærði nú MBA í útlöndum þegar það voru bara 7 ári sem útskrifist með það, síðan stutt eftir ég kom heim voru 2 skólar hérfarinnar útskrifað 35 hver, þannig að það tífaldaðist upp í 70 ári, en ekki lærði ég mikla nýfrálsíki sérstaklega þar en ég mjögulega að það þarf að kanna það eins betur hvort þetta sé einhver sko lapsus í hvernig ég kennt eins og það að græða sér mest og snúa á nágan og sé gott arðsemi, það er bara kennt að arðsemi sé æðsta markmið allra fyrirtækja og arðsemi er bara það hversu mikið fyrirtæki getur dregið upp og fært eigundu sínum að fé þetta er bara 20 ára gömul hugmynd með en þannig er bara bankunum okkur stjórnum og ég ætla að spyrja því í lokin að ég tók nú saman ég gerir þetta svona einu sinni tvisvar ári að teki saman sko hagnabankan og berða saman við landsframleiðslu en núna eru bankanir þrír stóru búin að skila sko hálfsárs uppgjöri og þeir eru þar að græða minnum í 40,3 milljarða sem er náttúrulega óheyrilegt fé, kvika ekki búin að skila hérna öðrum ársfjórðungi en ef ég rekna með þessi bara sama og öðrum og fyrsta að þá er þetta svona 43 miljardar sem að þessir fjóri bankar draga upp sem er það 86 miljardar á ári ársgrundvelli og miðað við landsframleiðsluna á fyrri hluta ársins að þá er þetta svona 2,1% af landsframleiðslu sem að þýði það að 1 króna hverjum 45 sem að veltir hérna, hagkerfið, endar sem hreinn hagnaður á bönkunum. Þetta er hlutfall sem að til þessi Bandaríkjunum, ég tekka yfirleitt alltaf á því, að þar var þetta 0,9% í fyrra. Í Bandaríkjunum er svona almennt viðhorf almenning sem það að Wall Street, það sem fjármála væðing hagkerfisins, sé að eyðileggja Bandaríkjunum. Og það er, þú kannast við þetta, stilt upp Wall Street á móti Main Street sem er svona raunvöluð framleiðsla sem er svona raunhagkerfið á meðan að sko fjármálavæðing hagkerfisins raunvöluð eyðileggur
samfélagið með því að sko vera samina fyrirtæki, flytja störf, draga sem allra mestan arð upp úr, fyrirtækjunum og skila eigundur sínum sem að leiðir til þess að eigundunir græða, samfélagið vestnar, verkafólkið hérna fær missi vinnuna eða fær lakari kjör, neytendu fá verið þjónustu, dýrari vöru og allt þar fram, þú þekkir þetta. Og því að sem ég að velta fyrir mér, hvernig stendur á því að Íslendingar sætta sig við það að þessar bankastofnanir sem ég man eins og að þú sagðir eitthvað tíma í viðtali að það væri svona tiltölulega einfaldur business. Það er ekki að banka á Íslandi því að þetta er bara svona dreifing á peningum. Þú bara tekur inn vinnlánum og þú lánar síðan út og þetta er ekki flókið, þetta er ekki kjarnokvísindi. Hvernig stendur á því að samfélagi sætti sig við það að innan þess síðan þessi maskina sem hefur þessi ógnarvöld yfir uppbyggingu atvinnulífsins sem að sogar til sín svona óheyrilegan hagnað. Kannt að skýra þetta? Ég man að einu sinni að þá sló held ég hagnaðu bankan í Noregi upp í eitthvað 1,4% landsframleiðslu. Það var allt vitlust. Verkalýðshreyfingi reis upp, það voru auka fundir í stórþinginu og þeir voru dregnir inn bankastöðuna sem er lofuð að gera þetta aldrei aftur. Hér er miklu grófari fjártaka, hvað við maður kalla það, sem að viðgengst ár eftir ár á þess að stjórnvöld eða alþingi eða nokkur kvart yfir því nema ég í þessum greinum tvisvar ári. Já, þetta er alveg, þetta er mjög mikil ráðgóta því að sko, og aftur, ég hef einhvern tímann bent á við greinum og ég fór yfir í Svíþjóð get ég alveg lesið út úr í hvað álagning sænsku bankana er á húsnæðislánunum til dæmis, sem að þeir bera saman fjármögnu kostnaðin sínum versus útlánkostnaðin. Þetta var allt hérna einhvern veginn þakkaði heilega sleið út af borðinu sem að ég skildi ekki sér íslenska ráðstæður sko. En þetta, það að fólk skuli láta bjóða sér þetta er náttúrulega bara því það getur ekki farin eitt annað og fengi lán og það er háðið að vera með bankaþjónustu. Það er ekki hægt einu svona að vera með greiðslumiðlun nema í gegnum þetta kerfi og sko þetta er bara skólabókar dæmi fákeppnismarkað og það slæma við einokun og fákeppni. Það hafi ekki notað tækifæri síðan þegar að hérna, ríkið átti 2/3 af kerfinu er mjög merkilegt. Það að hafa gert þessa hvítbók, innleitt þessar reglur, 300 sína skýslar og forstisandrum, hvernig hafi gengið að innlega breytingar frá fjármálarsunni. Þetta er allt svona alþjóðlegt regluumhverfi, en útfæslan hér er síðan þannig að menn 78% takk ekki upp símtöl þó að hérna að þú myndir aldrei komast upp með það erlendis bara og myndir missa leyfið til að reka fjármálastarfsemi og það að sko breyta kerfin einhvern veginn eftir þetta mikla fjármálarun var ekki til umræðu. Það var bara endurbyggja 3 banka á hlutabréfamarkaði sem skapa arð fyrir sína hlutafa. Það að sko fjölga hlutum var talið rosalega jákvætt þó ég hef nú komið staði í gegnum þetta ferli að væntanlega var fæstir að lesa útboðslýsinguna. Mjög fáir af þessum 10-12.000 sem ennþá áttu hluti í bankanum vissu að þeir hvernig er áttu að geta kosið á hlutafundinum eða þá að það væri margfældiskosning sem þýðir að þeir gátu sett sko sjöfalt atkvæða vægi á einn til að gæta litla hlutafa. Þannig að sko það var ekki af því að það væri þekking á hlutabréfamarkaði sem að væri að fjölga hann á hlutum, heldur var þetta bara taka snúning á ríkisjóð held ég, fá eitthvað ódýrt og græða vel á því að ríki var að selja og síðan er spurning núna, ég meina það er ekki stóri fjárfestar að ná völdum í þessum bönkum eins og þetta lítur út núna, ég þekki svo sem ekki Arion banka eða Kviku en þetta eru lífeyrissjóðir. Það hefur verið leiðandi svona FL stóðir leiðandi svona í því, þar eru var sett mjög frek arðsemiskrafa á bankan þar sem átt að draga upp úr honum raunverulega allt svona auka eigið fjö. Já, og þeir eru greitt út hlut af þessum viðbútaböfferum eftir svona nýja greitt út 10 milljóna engreislur sem að þegar að Seðlabankin lækkar kröfuna sko. Þannig að þetta er náttúrulega sko, miklar peningavélar þannig en núna allavega sko eru lífeyrissjóðirnir orðin mjög stórir í Íslandsbanka en ríkið á Landsbankan. Þar hins vegar koma samkeppnisreglur inn í að ríki getur ekki beitt Landsbankanum til að
dömpa verðum, lækka verð og að því þá eru það dæmt sem óeðlegi samkeppnishættir sko. Þannig að við erum bara það er búið lögfesta raunverulega nýfrálsökin ef ég má segja það aftur að þótt að ríkið í Landsbankan það verður að hegða sér eins og hálfgeggjaður kapitalisti nei, sko, í rekstirinum á bankan ríkið gæti náttúrulega að setja eigendastefnu sem krefst ekki 10% sem eiginfjár og það var mjög almennt rætt erlendis og arðsemiskrafa á svona hefðbunda bankastarfsemi sem erlendis er mun lægri en það. Þannig að ég átta mig ekki alveg á þeirri eigendastefnu ríkisins en sko þarna samt er hvað að segja erfitt að breyta þegar búið endur þessa kerfi eins og var og já erfitt líka að fá einhverja alvöru samkemni, ég vil þó ynd og komið svona það er svo flókið út að reglum hverjum að opna bankan, það er ekki auðvelt fyrir hérna sko stjættarfélögin komið sér saman að stopna nýjan sparisjóð það er svo dýrt og flókið þannig að þetta er mjög svona trygg sem er annað einkenni á fákeppninni að þau fyrirtæki sem sitta eftir að þau ítarum vel eftir stjórnvöldum að búa til aðgangshindranir inn á markaðinn. Það er oft haldið fram að sko ríki sé að setja einhverja kvaðir á atvinnulífið. Er raunverulega ríki þar að fara að kröfum inn að stóru fyrirtækja sem að vilja raunverulega halda verja sig frá mögulegri samkeppni í framtíðinni með því að hafa eingöngu skilyrðin svo erfið að enginn komist þar inn. Já, og frelsi til að græða er svo sterkt og ríki þorir ekki þeirra sem er að græða sko. En þarna má maður ekki gleyma sko kjarnin og þetta hefur nú verið kjarnin í mínum málflutningi alveg síðustu 10 ár síðan ég kominga sko að bankarekstur er ekki eins og hver annar fyrirtækjarekstur þetta er einhvers konar innviðir að veitustarfsemi en líka sem að gleymist líki þessu og kom aldrei inn í umræðan þegar menn var að tala var svo mikilvægt að létta þessari áhættu af ríkinu að standi þessum áhættu sem að rekstrega banka sem er fyrstilega mjög lítil áhætta í á Íslandi, þú græðir svo vel af því áhættan situr alltaf eftir hjá ríkinu ef að klúðra stenga banki eins og við þekkjum að þá fer öll áhættan yfir ríkinu nákvæmlega, þetta er confidence trick kallað á ennsku það er að segja að þetta er svona hérna svona blöff sko, og það afhjúpaðist mjög vel í byrjun þess árs þegar að bankarnir fóru á hausinn í Bandaríkjunum Silicon Valley Bank og hinnir að sko þegar á reynir þá er einkareksturinn í bankakerfinu þannig að ríkið stendur í raun og vera á bakvegan óbeint Ríkið situr alltaf uppi með tapið en engaðilega fá að hirða hagnaðin á meðan að velgengur og svo skóplaðir tapinu yfir ríkið. Og þá kemur eiginlega þetta síðasta hvað getum að gert til að sko minka þennan hagnað sem varst að reikna út þannig að það hefur náttúrulega mjög mikið breyst í því að sko hve mikið þarf að vera að græða af svona starfsemi. Það þarf ekki að vera með fullt að verðbreyja og guttum að háa launum við að gera þessi viðskipti, þetta er orðið mjög tæknivætt, algoritmar sjá 80-90% öllum hlutabréfa viðskiptum heiminum núna þannig að sko að það er í raunum veru alveg stórfurðulegt að þetta þurfa að vera svona dýr þjónusta hitt er síðan og það er það síðasta sem við kannski höfum sem almannavaldi til að reyna allaf að gera það lífvænlegt að lifa af þessa verðbólgu tíma hérna að stýrivextin veri ekki hækkaðar og mikið sem er mjög mikil umræða alþjóðlega að vera ekki keira hagkerfið inn í þrót hér er náttúrulega, í ómikla samdrátt hér er náttúrulega uppsveiflóta ferðarþjónustunni þannig að það er ekki vandamáli eða sem vandin er ómikil þensla en hún lækkar ekki við að stýrivexti fara upp í 12% eða 18% eða hvað nú er. Það er einmitt í ofþenslunni sem að sko fyrirtækjaeigendur eru til í að taka á sig sko háa vexti. Já, en þarna er algjörlega og þetta er bara einhver dýrasta námskeið í uppfæslu á efnahagsstjórn í heiminum sem hefur ekki komist hingað til lands með því að vera að láta Seðlabankan gera þessi mistök hérna eins og Ólafur Margeirsson beint ágætla á nýlegri greina ef að stýrivextin verða hækkaði núna í ágúst líka þá er sko skaðin af því margfaldur á við það sem er verið að fótur í en þannig er ef það er trú á að það sé æðra mannréttindum og stjórnarskrá að hafa jákvæða raunvexti fyrir þá sem er að peninga þá já, munu sko ansi margir fara ansi illa út úr því og tækifærið sem að almannavaldið hefur og tól almannahags er einhvern veginn bara lömu fyrir það að
hvernig Seðlabankanum er stýrt og hvernig fjármálakerfið er uppbyggt eins og það var áður. Þannig að ég vona við sjáum einhvern veginn því afstýrst en það er nú ekki mikla líkur á því, ég held að við fáum bara sömu svona hálfdauðu ríkistjórnina hún er lafa líklega út kjörtímabilið ég ætla að ræða hérna við bróðum minn og eftir um það hvernig svona líkundur á því líftíma ríkistjórnarnar má ég að því að þú veit nú veitna fáum mönnum sem ég þekki sem ert vel aðeins í reikningsskilum banka ég held að þegar að hemt upp á bankana þessi mikli hagnaður Að þá svaraði þeir svona, já, þetta ekkert sérstætt svona arð sem eigin fjár í samhengi við banka í öðru löndum. Hér á Íslandi meiri eigin fjár krafa heldur en víðaskvar og ástæðan náttúrulega eðlileg, hafa við þetta allir á Íslandi að bankarnir hrundu yfir samfélagið 2008 og þess vegna voru settar upp svona sérstakar kröfur á öryggi bankana að þeir hefðu eigið fjár til þess að standa af sér efnahagskreppur og erfiðleika. Eigendunir hins vegar gera kröfur það að fá sko sama hlutfall arðsemi út úr sínu stóra EFI og aðri bankar annars að fá út úr sínu litla, eða ekki litla en minna EFI. Arðsemi EFI ár var eitthvað tæp 11% í þeim banka sem hafði að minnst á öðrum afsvöningi 15,5% arðsemi EFI ár í Arion banka. Niðurstaðan þá sú að þegar að ríkið til þess að venda almenning setur kröfur mikið eiginfé að þá koma stjórnir bankana og krefjast þess að fá fulla arðsemi og öllu þessu eiginfé skópla þar með út í samfélagið háum vöxtum og meiri vaxtamun heldur en í öðru löndum til þess að eigendunni fá arðsemi og öllu eiginfénu sem að inni. Þarlandi með því að verja almenning fyrir sko falli bankana að þá almenningur látin borga það vegna þess að eigendunni verða að fá sína arðsemi bara með eiginlega sko niðurbroti sko lífskjara hjá þeim sem skulda mikið. Hvaða efnastefna er þetta eiginlega? Já, nei, þarna þarf maður að skoða heildina og það var meðal annars þarna út af þessu sem ég var ekki með ágjör af því þó að ríkið ætti henni ára tugrúman, tvo og þriðju af bankakerfinu. En það var það að skila þegar það var búið að endurbyggja og endurreisa og hérna, afskrifa lán og fá út úr slitabúunum. Bara skila ágætis arði í ríkissjóð eins og af Landsvirkjun og sko þar kemur aftur deilanum á að einkavæða Landsvirkjun sem er svona veitu stofnunni og hvað er að fara langt í því að eða á bara svona grunn veitustarfsemi í landinu að vera innvið uppbygging sem að við eigum saman og fáum... Laust við arðsemiskröfu? Já, eða þá bara eðlilega arðsemiskröfu til að endur byggja kerfin, klóagreislunar og uppfæratölu kerfin og greislumiluna svona hæfilega. Það er ekki sjálfgefið að það að sé samkeppni á þryggja aðil á markaði eða það að sé skráð á hlutabréfa markaði og samkeppni hver vill koma með eigið fjöð í það. Þó að það geti skilað fínni útkomu í bílaframleiðslu eða kartöfluframleiðslu þá er það ekki með að vera einsluna endilega það sem að gefa besta niðurstöðu í uppbyggingu ljóslegara kerfis eða skolpræsa eða greiðslumilunar. Þannig að þarna þarf hugafarsbreytingu en sko... Hvaðan kemur hún? Já, við reynum að vekja hana hér ef að dreifist út. Í menntakerfi kannski næri ekki alveg að standa undir í með að eru fjórir háskóla sem kenna virkitafræði á sama hátt með nýfjálfsíkju bóðskap. En ég reyna að fara í fleiri fjölmjöla líka og búa það sem að hafi verið að gerast út í heimi á þessu sviði. En sko, klípan þegar hún lýsir er alveg sama eins og með sektina upp á miljard. Ég meina hver heldur að borgi það kemur náttúrulega núna miljard lægra í hagnað á Íslandsbanka eða þú ber saman við hinabankana en í raun á endanum er þetta viðskiptavinni sem greiða fyrir svona sektir með herri gjöldum eða hlutavar í lægri arðsemi og nú erum við hlutavar upp á 42% og í lífeyrissjóðunum okkar upp á þriðjung þannig að 78% eru þannig við sjálfa borga þessa sekt til okkar sjálfra þannig að það borga háa vexti til þess að standa undir einhverjum eigin fjárkröfum almenningur er hér fólk og fyrirtæki að vinna fyrir bankana eins og ég sagði hérna áðan að ein króna hverjum 45
sem að veltur hagir við endar sem hreinn hagnar þetta, þetta er bara stjálfræðilegt rugg algjörlega galið og ég meina það er mjög mikil umræða út í heimi e-krónu stafræna evru í Kína komi mjög langt í þessu þar var náttúrulega kom Anta Alipay og WeChat er með WeChat Pay það er greiðslumilakerfi komið í framþróun meðan að við erum einhvern veginn bara borga kostnaðin af þessu dýra greiðslumilakerfi og borga kostnaðin af þessu dýra húsnæðislánakerfi í gegnum bankana sem var náttúrulega fært af hendi ríkisins úr Íbúðalánasjóði yfir á bankakerfið og við erum að borga bæði tapið af Íbúðalánasjóði og hinn háa dýra rekstur af því að þú getur farið og valið á milli þriggja banka hvar þú færir húsnæðislán sem eru samt öll meira og minna með sömu vöxtum og sama varan alveg eins og klóakleðslan sem þú tengir húsið þitt við er svo sama allstaðar og ekki hægt að hafa mjög mikla já, svona fjölbreytni eða hagræðingu í hvernig það er gerst en, munurinn er kannski bara sá að einn bankinn er með rautt logo og næstið með blátt og sá þriðji með fjölblátt Já, en sko aftur, ef ég vísa út alþjóðlega reynslu, þegar að ég flutti fyrir 20 árum til Svíþjóðar þá kom SBAB sem var svona gamall íbúðalánasjóður Svíana inn á húsnæðislánumarkaðinn og lækkaði verðið, svolítið effektin eins og þegar lífeyrissjóðunni kom hér. Þar beitti ríkisér, eða sjálfstæð ríkistofnun kom inn á að því að bankarnir voru greinilega ekki í nóg mikilli samkeppni sín á milli þessi fjóri bankar þar. Þannig það auðvitað er hægt að ákvarða. Auðvitað á ríkistjórnin að vera með það markmið að halda hér vöruverði og þjónustu ódýri, örugt og ódýrt húsnæði, en það er bara að stjórnvöld er ekki því. Nei. Þau eru fyrst og fremst að venda það sé hægt að græða á almenningi í bankastarfseminni, í húsnæðismarkaði, tryggingastarfsemi, sölu og olíu og matvöru og hverju sem er. Já. Þetta er bara staðan. Ég meina, hinn leiðin sem að maður sér í sumum öðrum löndum þegar þau hafa, eins og ég var í Króatíu og ráðstum nýla, þegar þau voru að ganga inn í Evruna núna, áramótin, og gengu inn í Evrópasambandi fyrir 10 árum, að bankakerfi þar er í eigu erlendra banka, eða ítalskra, þýskra banka. Þá er bara, já, kemur samkemnis umhverfið úr nágrannalöndun minn, en ég er ekki að fara að sjá meiri sé að skandinaviska banka fara að snerta á íslensku fjármálakerfi með tungum eftir orðsporið sem af þessu fer í viðbót við snúningin sem að hinn rasvasinn úr fjármálaráðundin er að taka á Íbúðalánasjóði og lífeyrissjóðunum sko. Þannig að hér er bara búið í raun og veru í viðbót við hvað dýrt kerfið er og hvað háar sem við eigið fjár eða hluthafar í bönkunum fá að þá er búið að hækka áhættu álagið á fjármögnakostnað kerfisins húsnæðislána lífeyriskerfisins og sérstaklega þá húsnæðislána bankakerfisins og ríkissjóðs meira sér bara með þessum hérna vendingum á milli rasvasana í fjármálaráðundum sem er já, aftur segi ég bara stefnir í að vera eitthvað versta útreið nokkurs fjármálar á þeirra Íslandsögunar á almenningi og ef að framfer sem horfir með Seðlabankann einhver dýrasta kennslu stund í Seðlabanka tíð fyrirverandi deildarforsta hagfræðadeildar að læra hvað hafi verið að gerast út í heimi í Seðlabankum í breytingum og hvernig önnur lönd láta neikvæða vexti, neikvæða raunvexti verða þess valdanda hagkerfi gangi og heimili fari ekki þrót, fólk sé ekki að þjást að óþörfu vegna einhverja kretna einhverja óðaverðbólgu frá tímum Guðmundar í Aga og mikilvægi þess að verðtryggja allar krónueignir en nýðast síðan á neðri helmingi launastigans endalaust af því það hefur gengið svo vel hingað til fákeppnin og já, þessi trú virðist mér bara vera ástæðan fyrir þetta gengur hérna svona áfram og ég Já, segi þá bara eins og ég hef sagt og ég veit ekki hvað ég get meira en ég er enn ekki að fara að endurtaka mig. Ég er búinn að segja þetta að þú getur fara að gera eins og rúfa endurspila bara fyrir þætti með hérna
með mér gegnum sumarið ef að hérna, þetta er bara svona og við erum, tölurnar tala sín máli þetta er ekki, ég er ekki með einhverja agendu ég er ekki að berjast fyrir einhvern flokk ég er bara að greina stöðuna hennar hjá þér hvernig hún er og hvernig við erum í samanburði önnulönd og við erum bara á mjög slemri leið og... við erum á slæmum stað og erum á vondri leið Herðu, Áskip Brynjar, takk fyrir að kíkja hérna við sumarið, ég heyri kannski í þér aftur eftir Vestlumhelgi og segja bara góð helgi við þig. Já, takk fyrir.